Ntxhais huab tais Phij Kus Thoos daim 19 lawm na. Tom qab tub huab tais Moos Kum muab tus dab dav ntawm no nkaug sab kawg nkaus. Tus dab dav ntawm no kuj tsis tuag na, nws kuj mus kho nws tus kheej thiab ua kom nws muaj zog tshaj qhov qub ntxiv xwb. Tub huab tais Moos Kum, kuv nco txog kuv niam thiab kuv txiv nkawd heev li. Ces tsam no nkawd twb txhawj txog kuv heev li lawm, hais tias xyov kuv ciaj los tuag thiab kuv nyob zoo li cas lawm no na. Tub huab tais Moos Kum kuj los khawm ntxhais huab tais thiab hais tias mam li xa neeg mus qhia rau niam thiab txiv paub. Koj txiv os, kuv txhawj txog wb tus me ntxhais kawg nkaus li, xyov nws mus zoo los mus phem li lawm. Tam sim ntawd tub huab tais Moos Kum tus tub txib kuj tuaj txog. Niam huab tais thiab txiv huab tais, tsab ntawv no ces txawm yog ntxhais huab tais Phij Kus Thoos tsab ntawv ntag. Ua, koj txiv, yog wb tus me ntxhais tiag tiag li os, nws yog cov dauj Phij Kus Thoos na koj txiv. Tom qab nkawd pom hais tias yog cov dauj Phij Kus Thoos tiag kuj ua rau niam huab tais thiab txiv huab tais zoo siab kawg nkaus li. Kas Khaum thiab nws tus ntxhais txib nkawd kuj npaj siab yuav mus ntsib tub huab tais Moos Kum nyob rau saum yaj ceeb. Kuj ua rau txiv huab tais Zaj Laug chim kawg nkaus li, thiab thiaj taw tes cem nkawd, rau qhov nkawd yuav coj kev kub ntxhov los rau hauv zaj teb no. Hnub no txiv huab tais Dav thiab nws cov tub txib kuj ya tuaj coob kawg nkaus rau ntawm ntxhais huab tais Phij Kus lawv lub teb chaws. Cov dav ntawm no kuj yog tuaj coob kawg nkaus thiab sau nthwv tuaj rau ntawm ntxhais huab tais Phij Kus lawv lub nroog, thiab tuaj tsim kev kub ntxhov rau niam txiv pej xeem thiab hauv vaj loog. Txiv huab tais Dav thiaj li los tuav nkaus txiv huab tais uas yog Nees Ej txiv, thiab qw nrov nrov kom nws cia li nrog txiv huab tais Dav mus xwb, thiab kuj coj kiag txiv huab tais mus lawm. Iab, thov pab kuv, txhob tuav kuv li ko mog mog, thov pab. Txiv huab tais Dav kuj ua tus dav loj kawg nkaus thiab muab txiv huab tais uas yog Nees Ej txiv nqa coj mus rau puag tim lub roob tsuas uas cov dav lwj hau no nyob lawm. Lawv kuj tau coj txiv huab tais ya mus yam uas deb kawg nkaus puag saum hauv tsua uas yog lub tsua dawb, thiab coj mus kaw rau tid. Tub huab tais Moos Kum, kuv npau suav pom kuv txiv nyob rau ntawm lub roob uas loj loj, nrog ib co dab dav, thiab tus dab dav ntawd tseem tau tsim txom kuv txiv thiab na, kuv ntshai heev thiab nyuaj siab kawg nkaus li. Tub huab tais Moos Kum kuj hais tias tsis muaj dab tsi, yog li ntawd nkawd ob leeg kuj tau pw ua ke yam qab zib kawg nkaus li lawm. Txiv huab tais Dav kuj los rau ntawm txiv huab tais uas yog Nees Ej txiv. Kuv yuav tsis tua koj, kuv yuav tos kom koj tus ntxhais thiab tus vauv tuaj txog tso, kuv mam li tua koj thiab tua koj tus ntxhais. Ha, thov koj tso kuv, kuv twb tsis tau muaj teeb meem dab tsi nrog koj. Ib qho ntxiv los koj yeej yuav tawm tsam tsis yeej kuv tus vauv li, thiab yeej tsis muaj hnub uas kuv tus ntxhais yuav tuaj kiag li os.